Mselxir fell-awen, ay at tmurt. Acḥal deg-wen akken tetbeɛem ccɣel-nwen n wass-agi, tufam iman-nwen zdat sin iberdan, lebɛada wid inehṛen ikamyunen deg ṣṣeḥra. Dɣa tɛewqem anwa deg-sen ara tetbeɛem. Imken mačči deg ṣṣeḥra ay telliḍ, a gma. Imken dinna, deg lbiru, deg ttbiṭar, deg uxxam-ik, banen sin iberdan zdat-k. Abrid n lḥeqq neɣ ubrid n lexdeɛ. Abrid n ṣṣfawa neɣ ubrid n leḥram. Deg ddunit-agi, isefk-as i mkul yiwen ad yextir gar sin iberdan, fiḥel d acu d ccɣel-is. Ur izmir ḥedd ad iddu deg sin iberdan f tikkelt. Ɣef wayagi i aɣ-yelzem iḍ-agi ad nmeyyez ddeɛwa, mkul yiwen ad yextir yiman-is abrid n luqam, akken ara nhedder lwaḥid. Suter iman-ik, anida i yettawi abrid i tebɛeɣ tura? Awal n Ṛebbi iqqar-aɣ-d, ila ubrid iṭahren i bunadem d luqama, lameɛna yessufuɣ ɣer lmut. I win itebɛen Ṛebbi s wul, ittwikteb, imezzuɣen-ik ad slen deffir-k awal n win iqqaren ataya ubrid, lḥu deg-s, mi ara tqelbeḍ iman-ik ɣer uyeffus neɣ ɣer ẓelmaḍ. Lameɛna ad tɛewqeḍ ma telliḍ gar wid iqqaren ulac Ṛebbi. Amek ara yemmel abrid deg-s ara lḥuɣ? Ulac-it. Axir ad tebɛeɣ ṛṛay-iw. Zdat-k iḍ-agi llan sin iberdan, ay gma. Yeɛni, ad tamneḍ ila Ṛebbi yettraǧun ad k-irafeq deg ubrid luqam, neɣ ad tt-tnekreḍ ad tiniḍ ulac Ṛebbi. Nettwali deg ddunit i aɣ-d-izzin ayen i aɣ-ikfan ad nḥeqqeq belli Ṛebbi yella. Lakin acḥal qqaren mazal ulac Ṛebbi. Ittwakteb, issefk win ittqerriben ɣer Ṛebbi ad yamen ittili Ṛebbi, ittarra lxir i wid i t-ittqelliben. Mebla laman, ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi, ḥedd ur iẓri Ṛebbi. Imken telliḍ gar wid iqqaren, mkul ddin yesɛa Ṛebbi-ines. Wama nukni, aṭas deg-wen diɣen, numen ala s yiwen Ṛebbi, win i aɣ-ixelqen, win ixelqen ddunit deg-s nezdeɣ. Ma telliḍ gar wid ur nettamen ara s Ṛebbi awaḥid, mekti, deg wussan-agi n ssmayem, akken nettḥus tazmert ilan di lḥemmu n tafat n yiṭij di ttnaṣfa n wass. Tura deg yiḍ, mi ara teffɣeḍ ɣer berra ad tbuḥreḍ, rfed s wallen-ik, ẓer nnig-k, akken igenni iččur s ilulufen itran. Ɛni banen-d kan, neɣ ila win i ten-ixelqen? Ɛni mačči d Ṛebbi i ixelqen iṭij, tafat, ṭṭlam, itran d wagur, akken k-ixleq kečč? Ɛni ur tettɛejbeḍ ara mi ara temmektiḍ Ṛebbi Uzmir ittaṭṭafen deg ufus-is ddunit d wayen ilan deg-s, issen-ik kečč, isawal-ak-d s isem-ik, alaxaṭer iḥemmel-ik, ihegga abrid deg-s ibɣa ad k-irafeq, iwakken ara k-issaweḍ ɣer ddula-s deg igenwen. Tumneḍ ayagi neɣ xaṭi? Lxatima, fiḥel ma tumneḍ ayagi neɣ ala. Di lektub ittusemman d Ṭura neqqar, di lebda ila Ṛebbi, netta ixelqen igenwen d lqaɛa. Di sett iyam yusawen, Ṛebbi ixleq diɣen idurar, ṭṭjur, iṭij, itran d wagur. Ixleq luḥuc, lɣaba akked lmal. Ixleq argaz d tameṭṭut. Yerna nefhem si lektub-agi belli ixleq argaz d tameṭṭut i ṣṣifa-s, ad ilin akken ila netta. Si lebda n ddunit, Ṛebbi yesɛa lqesd ikemlen. I kečč, i kemmini, i nekk. Ihegga lqesd ikemlen i baba-tneɣ Adem, d Ḥewwa, tameṭṭut-is diɣen. Isers-iten di lejnan anida sɛan irkul deg wayen ḥwaǧen i lefraḥ-nsen. Yerna Ṛebbi iṣubb-d kul ass ad iqeṣṣer yid-sen di leǧnan-nni, sɛan lemɛacra ikemlen yid-s. Lameɛna ssexṣren-t s lɛaṣu-nsen. Imken ur tessineḍ ara, a gma, belli ɣef wayagi i k-ixleq Ṛebbi, ula d kečč, ad tesɛuḍ lemɛacra ikemlen yid-s kul ass. Lameɛna, ixleq deg-k tazmert ad textireḍ gar sin iberdan, yeɛni ad tedduḍ yid-s di lemɛacra, ad tesleḍ i ṣṣut-is i k-irafqen kul ass deg ubrid n lbaraka, neɣ ad textireḍ s waṭas medden nniḍen ad tetbeɛeḍ ṛṛay-ik kečč, ad tiniḍ ula ḥedd Ṛebbi. S wayagi ad tesxeṣreḍ lqesd n Ṛebbi fell-ak, ur izmir ara ad k-ibarek. Teslam ɣef Sidna Musa, akken i s-ifka Ṛebbi lumuṛ ad ixber i wat lǧens-is. Lumuṛ-nni bedden ar ass-agi i wid ittaggaden Ṛebbi. S uqemmuc n Musa, Ṛebbi yenna-yasen: "Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik irkul, s terwiḥt-ik irkul, s uxemmem-ik irkul, s tazmert-ik irkul." Acu k-iqqimen iman-ik? Ma tumneḍ s Ṛebbi, ad tferḥeḍ s imeslayen-agi. Alaxaṭer ad tɛeqleḍ acḥal i yebɣa Ṛebbi lemɛacra yid-k. Tmeɛneḍ? Ma ur tumineḍ ara s Ṛebbi, lameṛ-agi mazal-it, yerna Ṛebbi illa. Ma tugiḍ ad terreḍ Ṛebbi d amezwaru di kulci, ala d kečč ara iɛetben, ara ixuṣṣen. Ṛebbi yerna-yas awal nniḍen i Musa. Awal-nni ittili diɣen fell-ak iḍ-agi. Ṛebbi iqqar: "Ur tesɛuḍ ara iṛebbiten nniḍen zdat udem-iw. Ur ten-tɛebdeḍ, ur ten-tqeddceḍ." Amzun ttwaliɣ-k tetthuzzuḍ aqerruy-ik, ay gma. D tidet tumneḍ imeslayen-agi. Ur tferḥeḍ ara s wid iɛebden iṛebbiten nniḍen, bɛad Ṛebbi awaḥid. Ur tferḥeḍ ara s wid iɛebden lmesnuɛat, lkufar-nni ittuqamen iṛebbiten i yiman-nsen, iɛebden iṭij, aggur, lmesnuɛat ay senɛen s usɣar d udɣaɣ. Ɣur-k lḥeqq, ula d Ṛebbi ur iferreḥ ara s wayagi. Lameɛna wissen ma tɛeqleḍ belli ula d kečč, ishel fell-ak ad tɛaṣuḍ Ṛebbi deg wayagi. Ishel fell-i. Alaxaṭer llan aṭas leḥwayeǧ di ddunit i yesseɛdel bunadem d Ṛebbi, leḥwayeǧ i iḥemmel bunadem tikwal akteṛ i iḥemmel Ṛebbi. Meyyez ul-ik a gma, akken ttmeyyizeɣ ul-iw. Deg ddunit-ik n wass-agi, akken tetbeɛeḍ lecɣel-ik, acu d lḥaǧa tamezwarut i yulen deg yixemmimen-ik? Ma telliḍ d ilemẓi, bla ccek tebɣiḍ ad trebḥeḍ aṭas iṣurdiyen, imken ɣef wayagi ay txedɛeḍ yiwen deg lbiɛa u ccraɛ n wass-agi. Imken tebɣiḍ nezzeh ad trebḥeḍ amkan lɛali, ad tsefreḍ ɣer tmura nniḍen, si ɣer zdat tettmenniḍ ad tesɛuḍ axxam lɛali, tameṭṭut izeynen, arraw-ik aṭas, tebɣiḍ ad tsukabreḍ gar wat taddart-ik, ad tesɛuḍ isem lɛali. Meyyez, ma deg wayagi tettarraḍ iman-ik d Ṛebbi. Tḥemmleḍ iman-ik akteṛ i tḥemmleḍ Ṛebbi, tettqellibeḍ lebɣi-inek d rrbeḥ-ik deg ddunit akteṛ tettqellibeḍ Ṛebbi d lebɣi-ines fell-ak. Meyyez ma mačči d Ṛebbi i k-ifkan tazmert, ṣṣeḥḥa ad trebḥeḍ, ad txeddmeḍ. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d deg wawal-is akken yugi ad icrek lɛaḍima-s s wayeḍ. Ṛebbi issuter-ak-d ad tt-tḥemmleḍ s wul-ik irkul, s terwiḥt-ik irkul, s uxemmem-ik irkul, s tazmert-ik irkul. Ur tesɛiḍ ara iṛebbiten nniḍen zdat udem-iw, i d-iqqar iḍ-agi. Ur ɛebbed ara iman-ik, la ddunit, la ṛṛzaq-is. Qleb amezwaru Ṛebbi d lḥeqq-is, dɣa irkul leḥwayeǧ-agi nniḍen ad ak-d-ttunefken s zzayed. Anwa d Ssid i iḥekmen fell-ak iḍ-agi a gma? Sidi Ɛebbuḍ, Sidi Lɛada, neɣ Sidi Lxuf? Imken wid i k-d-izzin ur ttamnen ara s Ṛebbi, ihi tettedduḍ yid-sen imi tettagadeḍ akellex-nsen ma teqqareḍ tumneḍ s Ṛebbi. Anwa d Ssid i iḥekmen fell-ak iḍ-agi a gma? D kečč i itebɛen ṛṛay-ik, ɛni? Imken ɣef wayagi ay trebḥeḍ aṭas, imken tesɛiḍ ayen ittmenni wul-ik, teqqareḍ ur teḥwaǧeḍ ara Ṛebbi. Cfu imeslayen-nni swayes nebda nnuba, imeslayen i yenṭeq Sidna Sliman, yettwassnen deg ddunit ɣef tmusni d leɛqel i yesɛa. Yenna-d: "Ila ubrid iṭahren i bunadem d lewqama, lameɛna isufuɣ ɣer nnger d lmut." Imken d ddexxan neɣ d tissit n ccrab i iḥekmen fell-ak, ilan d Ṛebbi-inek. Cwiya bcwiya ttruḥun-ak-d iṣurdiyen-ik akk. Amek ara tettuselkeḍ? Tɛerḍeḍ ddwa, tkecmeḍ deg sbiṭar, lameɛna mazal ul-ik ittmenni tissit. Amek ara tettaxreḍ ɣef leḥwayeǧ-agi i iḥekmen fell-ak, i yettawin ɣer texṣart? Ataya Ṛebbi yessers zdat-k iḍ-agi a gma sin iberdan. Abrid n lmut d texṣart, deg-s telḥuḍ ayagi. Yessers diɣen zdat-k abrid n leslak. Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit ad aɣ-d-yawi tafat, ad ifeǧǧeǧ leqdam-nneɣ akken nteddu deg ubrid uṣfer-nneɣ, isefhem-aɣ-d ddeɛwa. Yenna-d, ila abrid iwesɛen, deg-s ulac Ṛebbi, aṭas i teddun deg-s, alaxaṭer ishel, lameɛna yettawi ɣer taxṣart. Ila diɣen abrid iḍeyqen yettalin ɣer Ṛebbi, drus i t-yettafen, lameɛna deg-s lbaraka d tudert. Ma tebɣiḍ iḍ-agi, a gma, ad tetbeɛeḍ abrid iwesɛen, ad tidireḍ ala iman-ik, ad tetbeɛeḍ ayen xeddmen wiyaḍ, ad tnekreḍ Ṛebbi, cfu kan, sya ɣer zdat ila lḥisab, yiwen wass ad tbeddeḍ zdat Ṛebbi-nni ay tnekreḍ. Ma tura, iḍ-agi, akken tettḥessiseḍ, tɛeqleḍ lexṣaṣ-ik, mazal ila lweqt ad tqerbeḍ ɣer Ṛebbi-nni ay tnekreḍ, ad teṭṭalbeḍ lɛafu, ad teṭṭalbeḍ ad k-irafeq deg ubrid n luqam. Yenna-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, umceggeɛ Ṛebbi, nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i. Ma ur tefhimeḍ ara acuɣef ala d Sidna Ɛisa ay d abrid ɣer Ṛebbi, ḥessis lexmis i d-iteddun, ad tfehmeḍ amek mkul yiwen yesɛa ul ibḍan. Ala d Lmasiḥ i izemren ad ibeddel ul n bunadem, ad t-yerr deg ubrid luqam yettawin ɣer tudert n dayem. Ataya lexbar n lxir fell-ak, fell-am iḍ-agi. Ṛebbi illa, timerjiwt tella. Leslak illa i win yettqelliben abrid n luqam s tuba. Amin. Win iteddun d Ṛebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Xef ddnub ittaxxar, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am yiḍ am wass. Win yettqelliben abrid luqam, lwajeb amezwaru fell-as d wa, ad yamen Ṛebbi illa, yettarra lxir i wid i t-yettqelliben. Ma iḥeqqeq wayagi bunadem, yezmer ad iqerreb ɣer Ṛebbi. Ɣef wayagi i yezmer Lmasiḥ ad isellek wid yettqerriben yis ɣer Ṛebbi, imi yedder dayem ad icafeɛ deg-sen. Nesɛa yiwet tektabt, yettwaketben s tefransist, taɛrabt, isem-is Abrid Luqam. Ayen teslam iḍ-agi, illa di tektabt-agi, yerna tessefhem-awen ayen teḥwaǧem ad tafem abrid i d-ihegga fell-awen Ṛebbi, akken ara wen-nessefhem di ccher-agi, di nnubat n wass lexmis. Ktebet ihi i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, ad tessutrem tektabt-agi ittusemman Abrid Luqam, le droit chemin. Ktebet i Ccix Ɛli neɣ i Lalla Werdiya. Tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco, ad tessutrem le droit chemin. Lḥedd i d-iteddun, ḥessiset i nnuba nniḍen s taqbaylit, ɣef 8:30 deg yiḍ deg tmurt, ɣef 9:30 deg yiḍ deg Fransa. Nnubat n wussan-agi, nhegga-ten i warrac, lameɛna ḥessiset akk. Lexmis i d-iteddun, f lweqt-agi, ad tili nnuba nniḍen f ubrid luqam. Mlilet yid-neɣ ihi, ma tɛeẓrem cwiya deg yiḍ. Ad wen-ibarek Ṛebbi, azul fell-awen. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna. Di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi yeṣḥa, ittak ul yeṣfa, i win yumnen yis yettsen awal-is. Win iteddun d Ṛebbi, iǧhed deg umenɣi, aɛdaw-is iweɛṛen cciṭan. Mi yerra t-ijerreb, Ṛebbi ara t-iɣleb, ad yili dima di laman. Ṛebbi yeṣḥa, ittak ul yeṣfa, i win yumnen yis yettaɣen awal-is. Win iteddun d Ṛebbi, di lǧennet ad yili, dinna ur ittili leḥzen. Am lmalaykat, am netta.